Shwmai, fy enw I yw Aneirin Karadog, a dwi'n gweithio fel bardd, hefyd fel ieithydd a darlledwr, yn ogystal a gweithio i Brifysgol y Drindod Dewi Sant, yng nghanolfan rhagoriaeth a pheniarth fel darlithydd a chydlynydd prosiectau maes y Gymraeg. Nawr, braint yw cael rannu llyfrau gyda phobl, a fy hoff lyfrau i, wel dwi'n cael trwbl dewis unrhyw beth mewn bywyd, a felly dwi wedi cael trwbl dewis hoff lyfr, a felly mae gen i 4 llyfr i ddangos i chi. Dyma'r 4 llyfr dwi gan amlaf yn troi tuag atyn nhw pan dwi eisiau darllen barddoniaeth. A rheina yw Dic Jones, Storom Awst, ond hefyd, allwch chi fyth gael gormod o Dic Jones, felly Sgubor Storos hefyd. 2 gyfrol wych llawn o glasuron, fel Awdl Gwanwyn, Miserere, pethau hyfryd hefyd, pethau doniol, pethau ffraith. Ond hefyd, dwi'n hoff iawn o waith Geraint Lloyd Owen, ac felly mae'n rhaid troi at Cilmeri a cherddi eraill i ddarllen Awdl Cilmeri, hefyd cywyddau ysgytwol fel yr un cofam cled enghraifft, neu trafferth mewn siop. A wedyn, wel, mae yr ail gasgliad cyflawn gan Alan Llwyd hefyd yn denu fy sylw. Mae'r casgliad cyflawn cyntaf werth i ddarllen, ond yn fan hyn wi wrth y modd gyda cerddi hynny sy'n arbrofi gyda'r Gymraeg a gyda mesurau, a hefyd yn portreadu delwedd, enghraifft Alarch Arlyn yn gerdd gofiadwy gen i, ymysg nifer o rai eraill. Felly, Dic Jones, Geraint Lloyd Owen, Alan Llwyd, dim ond 3 o rai o fy hoff feirdd. Sa chi'n gofyn i fi fori, bydde yna lyfrau gwahanol eto, mae'n siŵr.